Gobeithio dyw mam a dad ddim yn weld fi wneud hwn. Arian Rhent fi yw hwn. Mae Steffan fi. Wyt ti eisiau ennill e? Ydw. Ni'n mynd rhoi hwn yn y balŵn, a wedyn ti mynd i ceisio popio'r balŵn a ennill res fi. Sio ma hwnna'n teimlo? Anhygoel, dwi erioed wedi gweld cardi mor hael. Fi'n iawn, ti'n mynd i llwyddo o gwbl. Mae fe gyfle i ti ennill, fel gog, ennill pres hwntw. Ydy, edrych ymlaen. Perffaith. Oce, Gwyn, wyt ti'n barod? Barod. Un gog, un drôn, 15 balŵn, 1 munud yn dechrau naw! Hei, come on. Oi! Geri to? Na, no way. Dim gobeth. Yn geri ti arno 10 pint nawr, so ti'n o'r eich, ti'n mynd agod. Na fe, ti'n agos iawn. Agos iawn i'r balŵns. Popeth yn mynd iawn. Dwi'n balu'r drôn. Popeth yn iawn, ie. Cat. Gwa Gwyn. Ash. O, ti wedi gwneud e? Ydw hwnna. 10 pint. O, un arall. 20 quid. O, os rhaid ni cadw mlaen wneud hwn, achos when i'n meddwl bys fe bach mwy anodd, i bod yn holl onest. Cada ti neu hwnna, bai, sy'n unrhyw balloons draw hwnna, go bol, fi'n hapus da hwnna. 40. Digon rwydd i weid. O, sbio ar hwnna, tair mewn go. 3 in a row, triple hit. Boom! A double or quit? Dwi'n dod y bres i mi blaen. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. 80? Gan fwy o gorllewin, mae hyn yn hygol. Diolch yn fawr iawn. Llan mi geto nawr. Cei Carata. Beth sy'n brynu diod i chdi? Na, cadw fe. Ie? Cadw fe, bloody Arian. Roedd gael 10 ceiniog gan boi o'r gorllewin o blaen, ond dyma 80 pint. Ach, bai! Dyna nôl fe fi! Oce.